Pechak tu jun etu mekhela chador te ki ki korise ko? Kora tu eku tu kora nai neki? Hello guys, welcome back to my channel. Apni sob bhal thakibo koina moi hope kuri ase. Alag ekta notun video loi na ahi ase aji. Longwa te ase, Mister Pankai. First time Longwa te tai visit kurise. To ekelogte beraise, ekelogte khaise, ekelogte ghumaise, ekelogte enjoy kurina. Etia to tai to wapas jai jabole ase Mon te. To etu karne etia olop homoi loi na moi la content te bi, moi la vlog te bi anibo koina short interview lobo. Mane vlog khan to moi view khan to dikhai thake, jani thake. Etu karne moi etu to repeat dikhabo nai, etu karne ena bohi nai olop short time te entertainment time lobo. Moi jun to bishi serious to ketia bi nahobo de. Etu karne apni khan to ki hoise na bhabna nakuribo koina koa ase. Apni real naam to Pankai ase na? Yes, yes, moi la real naam to Pankai ase. Aro ki aji lambu na kina dikhi, sundur dikhi ase la. Anytime sundur ase apni to. Etu para sob maiki batai ke crush kori dile, moi ke nohoi kena. Suku olop choto hoi ase nohole to. Thik ase na. Apni yate aha to main purpose bi ki thakise etu ekbar koi de. Moi yate aha laga main purpose to asol to sabi moi Tizit te main to moi Dimapur te bishi bhag Dimapur te bohi to. Tizit te itu sali kura la ase kobo koile na. To Tizit te bohi thaki na moi sati moi jun Mon te ahise. Mon te ek din karne itu church sabole visit kuribo koise tai para. To chalo moi visit kurise. To Mon te para itu din hi wapas kurabo koi kena ja la to tai para Longwa bosti te jaile to kinika koise. To etu karne moi la bhabna te bi ahise, chalo, brother Lambu Naga bi Longwa te ase. At the same time, moi bi moi laga life te na ekbar to Longwa te visit kuribo na moi bishi plan kuri ase de. Moi la aim in life te ekbar Longwa te visit kuribo, to border line na yate ekbar sabo, yate olop explore kuribo moi bishi bhabi thake. Even last time moi Christmas te ek din dui din karne ahise. Etu time te moi la baba ke koise, Longwa te jabole mon ase koina na. Hoile as a students moi time napai ahibole na. To moi phat ghurai jai kena aji to tai para eneka koa te moi la mon te bi khushi ase. Chalo, bike la condition thik thak nathakile ahibo koina moi para tani kena loi kena moi yate aha laga ase. Mane moi laga main purpose etu ase ki etu laga jaga olop explore kuribo. At the same time moi apni logote, apni la nijor bosti te ekbar log kuribo koi kena na. Dimapur te to dui bar tin bar to log kuri ase. Hoile bi ekta satisfy nai na, nijor takhan la bosti te ahi kena log kuri ase. Aro main kotha tu enika ase de viewers khan, sabi, etu apni khan moi jun to video te eman dur na dikhibo pare, kile koile tai yate bishi bhag thake, moi Dimapur te thake. Hoile bi moi jun friend hua laga to bishi sal hoise tu na. Mane tai laga YouTube channel poi laga to alag thakise, tai laga real naam thakise de. Etu to 14,000 subscriber thaka piche, brother Lambu Naga la bi already manu para hack kuri loi jai ase. Etu laga subscriber 2000 nohoile 1000 nisa thaka time te moi jun friend hua laga ase. It's almost 10 years ago. Aru koa nisa moi brother Lambu ke kile khushi pai, mane tai ki karne moi, etu kati de. Moi brother Lambu ke kile khushi pai, tai kile bhal manu ase koise koile tu bhabi sabi. Moi laga purana YouTube channel Pankai Men's Vlogs wala subscriber ene 400, 500 thakise. To etu time te tai la subscriber 8000 nisna thakise. Moi, "Ei brother Lambu, moi khan to video banabole najane, ekbar promote kuribi," koise. Tai sita promote kuri na moi la subscriber bishi uthai dise. Moi la purana channel 1000 subscriber to tai karne uthi ja laga ase. At the same time, moi, aya, moi laga Instagram bi ekbar promote kuri dibi na koise. Bina soche na, eku na bhabi na de. Hoile bi tai etu laga bi sita promote kuri dise. To etu time te moi bhabi ase ki brother Lambu Naga to innocent ase. At the same time, tai tu bhal manu ase. To moi laga life na, moi ki kobo, I can't express my gratitude to him na, moi laga khushi tu kobole na pare, bishi khushi pa ase. Etia tak bi na, life te pahorile nohoi, brother Lambu Naga bishi bhal ase. Phone te kinika dikhe, tai real te log kurile enika double khushi ase. Aro viewers khan, apni khan Longwa te visit kuribole mon jai koile, ekbar visit kuribi. Apni khan jiti Longwa te pongche, tu Longwa to ekta alag feelings ahi de. It's a unique place. Moi khan bi nijor bi Konyak manu ase na. Hoile bi jiti Longwa te ahi kena moi ekdom ki kobo, are moi khan Konyak manu khan bi enika ase niki na. Moi khan la forefathers time laga history through Longwa te ahi kena moi buji ase. Moi khan to mala khan laga laga bi sirf Aoleang time te laga ase. Hoile bi here in Longwa anytime tai khan lagai kena bera ase. It's a unique place, at the same time bishi bhal ekta jaga ase. Bishi thanks brother Lambu Naga ke bi. Pankai la kotha to 2017 te khatam hone ye koina bhabna kora to. Pankai la kotha 2027 te khatam hone ye koina bhabna kora to, etia khatam hoise mo. Ei, thakibo, moi aru kobo. Kile moi la kotha lamba ase koise koile na, moi tai laga channel te bishi kotha koile na de, to tai khali maiki khan ani thaki na. Etu pra aji tu moi laga gratitude, I just express my gratitude na. Moi kiman khushi pai ase to sob express kuri dise to. Bia line laga kotha koa nohoi. Etu bhal ase. Moi bi ene jokes kuri ase na. Bhal ase. Amne moi jun toh ekta purana friend ene ase na. To aji bi bishi time bishi log kurise, iman bhal para time spend kuri ase. Welcome back. Welcome back to the entertainment. Amne bosong Dimapur te Mekasa ke ki log kuri? Itu to apni tu hodai video banai kena dikhi thake na. To apni ke jealous khela bola bi tu man na pare, tai tu Mekasa tu Lambu Naga hi khushi pai, aro ulta pulta video te Lambu Naga moi pan ke lota ase koise na. Aro Mekasa jan to tai ke ek bar kiss dise, itu tai ke morai dibo koise kali rati moi ke. Mekasa jan ke moi camera permission na thakina log paro. Biya to pai ase moi na. Acha, acha. Mane ki koise? Olop moi na. Log pai kena. Hudise brother Lambu Naga to jin relation ase na nai? Ah, morning, morning. Morning, brother. Video. Morning, brother. Good. How are you? Yes. Good, good. We're taking video. Oh, yeah. I just saw that you went to some place. Hi. He is from Delhi and we are taking interview. Yes, he's a guest, and then he just came from the Delhi. And today we are going to some another village, and also we'll explore their culture and all. Okay. And also we'll get to know about their tradition and how they're living, how they're surviving. So it's, you know, exciting. Definitely, it's very exciting, and let's go. Huh? You are also coming, na? I don't know. Let's see. So guys, aru koa nisna moi, I can't even imagine that I could able to meet with Lambu Naga. Aru bi koa nisna tai laga channel te inika mati kena anibo koina moi ekdom bhabna thi nai niki. So it's just like a dream for me, tai laga channel te aha laga na. Moi ekdom sapna nisna lage, bishi khushi pai ase. Apni khan moi ke subscribe kuri dibi kobole thaka ase. Etu moi title to mention kuri di ase. Hoilebi etu Pesak tu jun etu Mekasa to ki ki koise ko? Kora tu eku to kora nai niki. Dikdar hole to moi olop challenge khai na ase de. Etu mane, etu bi mane hoshiar kuri thakibo koa ase. Moikhan etu la main purpose to mane tai bi aha para video ekta banai na moi olop din bishi na moi ahi ase. Moi to eni ki dikhi etu loi na upload kora niyam nai moi to. Ekta reason thaki na aro bhal para banabole mon video to. Eni moi etu hawa te banabole mon nohoa para moi video khushi khushi na bana tu. Hoi, Facebook te to I can make everything. Like only for entertainment na. I can make any short videos and, you know, and then I can also copy the others videos na. Hoilebi YouTube te to etu nohoi to. YouTube te bishi mehnat kuribo lage. Aro etu to valuable content hobo lage. Aro editing te, shooting te dukh pa la content ekta hobo lage na. Etu howa para moi upload nokura ase. To aji to moi aha to tai bi dikhabole aha ase aro main reason to ene YouTube te identity verification ahi ase koile, monetization ahi ase koile to etu la process najana khan thakise koile to moi contact kuribo pare. Moi description te number khan thali dibo. Tate jane apni khan Facebook, WhatsApp te text kuri dibo pare, aru tate eku mili na problem solve kuri dibo pare, eku koi di ase. Aji short video eman te end up kuri dibo na. Chalo, thank you so much. To Dimapur te bi ketia jabole ase? Dimapur te moi next week jabole plan kuri ase. Thik hai, to bye bye jai na. Last eku kobo mon ase. Short te kobi de to. Yes, guys. Tonpha tu jun bishi lamba koyo. Yeah. Mane moi bi bishi khushi pa ase je. Khata para koi dibo. Mane tai to moi khan bi sai thake tai la YouTube channel te na. Ne misa misi khan vlogs khan ne andas te ki kon pai tu khan lote video banai kena upload nokore. Kiba ekta mehnat kam kuri kena tai ene upload kore. Hoile aji moi lote na hawa te ki karne video upload kuri ase moi bi kobo napare. का कारण नरेंद्र मोदी। Bishi Hawa nohoi, etu hawa mara rukhi dise. Morom morom ke subscribe kuri dibi. It's my humble request to all the viewers. I also hope that tahan la channel te notun subscribers ani dibo. Tai la channel te bi, tai la comment section te bi notun notun subscribers bishi anibo koina moi hope kuri ase. Tai la side para moi ke ena kuri dibi na. Because mohan khali morom hi lagi ase. Apna la morom na, morom aru support hi lagi ase. Alag to eku nai to mohan. Khali apni manu la morom pai thaki ase. Etu karne etu koi di ase. To video eman te end up kuri dibo. Next video khan to bishi interesting hone wala hai na. Chalo. जब मैं दीमापुर में आएगा, साथ में मेरे मिल के वीडियो बनाना है, इंटरव्यू लेना है, और sob log pai na video khan banabole ase. Moi bi etia bosti thaka para ase, nohole olai jaise koile bishi interesting vlogs khan thaki. Eman ta video ene kuribo. Thank you so much for watching and God bless you all. Bye bye. Bye bye.